Lis Isulis Canariis si cjatin tal Oceano Atlantic e Fuerteventura, la isule vuê chi protagoniste, e diste de Afriche dome 97 chilometris. Come dimension, Fuerteventura, dopo Tenerife, e je la isule plui grande. Dal mont turistic, dal dì di vuê, cheste isule e je cognossude pes sôs bielis grandis plazis blancjis e pal clime temperât che al dure dut l'an. Tes Canariis, di fat, la temperadure e varie dai 17-18 grâts di Invier fin ai 25-26 di Istât, e Fuerteventura no fâs ecezion. Cheste eterne primevere si manten gracie ai alisei, aiars che a soflin simpri, dut l'an. Di Invier, par vie di chel aiar dispetôs, tes plazis di Fuerteventura i turiscj si parin fasint sù, cu lis neris pieris vulcanichis, un ripâr creant un origjinâl paisaç. Tra la formazion vulcaniche des siet isulis des Canariis, chê di Fuerteventura e je la plui antighe. A Fuerteventura, la penisule plui a sud, clamade Candia, milions di agns fa e jere une isule separade di Fuerteventura. Lis dôs isulis si son unidis cul lâ dal timp, dome cuant che il savalon dal oceano, la erosion des montagnis dal dulintor e il savalon dal desert, traspuartât dal fuart aiar dal Sahara, al à taponât chel toc di mâr che lis tigneve separadis. Chi, cjalant de coriere, dut chest savalon al evidenzie il fenomen a pene segnalât. Al è stât tal 1405 che il concuistadôr francês Jean de Béthencourt al ocupà Fuerteventura e al proclamà tant che capitâl Betancuria, dantji il so non, ma tal 1835 a proclamarin capitâl la popolose Puerto de Rosario, che vuê e conte 75.000 abitants. A Fuerteventura a vivin 110.000 personis e la isule, insiemit cun Lanzarote, a son lis plui arsis e sterpis des Canariis. Li la popolazion e vîf di agricolture, pomis variis, aloe e jerbis di ort, di pescje, ma e campe soredut di turisim. 2,60. Un biel esempli al è il marcjât che si forme une volte ae setemane devant de arie verde dal Zoo Park, cul so râr zardin botanic, il plui grant de Europe. Oltri ai panoramis desertics des montagnis e aes plazis blancjis dal oceano, chi e je la Mont Tindaya a 400 metris, ma e je une localitât di pescjadôrs, Aljibe, che invezit e à la splaze nere. Intes parêts cretosis de sô cueste si podin viodi i strats des eruzions sorevignudis tal timp e saltadis fûr di sot dal oceano. Materie di studi pai gjeolics. Po te part alte de isule, val a dî a nord, a son lis grandis dunis di savalon di Corralejo, une altre biele grande citadine turistiche. Cjaminâ su chestis dunis, scoreadis dal aiar oceanic, al dà la sensazion di jessi in Afriche tal desert dal Sahara. Mi fermi chi, prometint altris documentaris tant sul zooparc che su la escursion fate te salvadie zone di Cofete, dulà che si cjate la splaze plui biele, ma ancje la plui salvadie de Europe. In chest lûc e esist ancje la misteriose cjase Winter, che fin dal 1860 e je li, isolade, intune grande valade cence abitants, ma cuntun grant cimiteri dismetût, plen di savalon. Se li nol è a stâ nissun, cemût mai che al esist chest grant cimiteri? Lu scuvierzarìn tal prossim documentari. Mandi!